Semper mi ta tin hopi interes pa historia di nos pais. Tempu mi tabata bai skol, tempu e Dominicus College, HBS, nos ta koba den mondi bai buska mata ke kos. Tempu mi interes a kumsa pa mata i historia di Aruba. Tempu nan ta duna kasi nada di Aruba na skol, pero mi a kumsa buska kos, spar kos, mi a kumsa lesa. Mi a bai Hulanda na 59. Mi a kumsa kolekshoná buki over di Aruba, storianan di Aruba, storia di Karibe, di Latino Amerika. Semper mi tin, mi ta kolekshoná, lesa, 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 mi a lesa. Ora mi haña penshun 2009 i semper mi ta keha ku mi no ta gusta manera nan ta skibi over di Aruba òf kon di Karibe òf e islanan ABC, Aruba, Bonaire, Kòrsou. Mi no ta eens ku nan loke nan ta bisa. Na 2019 mi a pensa, oke, stòp di keha, sinta traha, skibi skibi bo storia. E promé tomo ta 18 16, esei ta e tempu ku promé ku esei Aruba ta tin algun aña ta parti ingles, anto na 16 nan a duna e Aruba inglesnan na Aruba bèk na e hulandesnan. Anto mi a pensa, oke, mi ta traha e fei 2500 promé ku Kristu, e promé indiannan, te na e momento mi ta kaba e parti, anto uno bes mi kaba e parti, Mi ta sigui ke di dos of di tres parti. Mi ta spera ke ta bira dos. Mi a skibi un buki over e arte di Aruba tambe, arte di Aruba i Kòrsou i Boneiru ku Isla Riba. Ami ku mi a skibié ku Jennifer Smith di Kòrsou. Un buki arte beeldende kunst, visual arts of the Dutch Antilles and Aruba of algo asina. Esei ta na 2000. Dus Mi tin varios buki i hopi artíkulo, hopi, a skibi pa hopi katálogo, den katálogo pa artistanan arubiano. Pero nunka mi no a skibi over historia di Aruba. Wèl, dia ochi novèmber, djaweps, mi ta presentá e buki na Biblioteka Nashonal, unda unda tambe mi a studia hopi den koba hopi den buki, na Biblioteka Nashonal, e parti arubiana den Bachstraat. Dus no e esun principal den Madurostraat, pero den Bachstraat. Dia ocho, fei ocho di anochi te dies or. Esaki ta E Arubiano, bo website.